1. juunist on kauplustele pandud kohustus eraldada alkohol muust kaubast. Vägijookide silma alt ära saamine on üks meede joomise vähendamiseks. Me teame, et mingi asja nähtavus, antud juhul siis alkoholi nähtavus, toob kaasa suurema tähelepanu sellele ja suurem tähelepanu toob kaasa suurema ostmise ja suurema tarbimise. Ja antud juhul ei ole mõeldud, et see meede peaks meid otse koheselt mõjutama vähem ostma. Tegelikult on silmas peetud lapsi ja noori, et nad vähem märkaksid alkoholi, see nendele vähem tähelepanu tõmbaks. Ja samamoodi, et on selline pigem toetav keskkond selleks, et kes soovib enda tarbimist vähendada või piirata, siis tal tõesti see alkohol ei ole nii nähtav silme ees. Meediaagentuur Inspired Universal McCann mõõtis enne ja pärast seaduse jõustumist ostjate käitumist. Sellest selgus, et muudatus vähendas alkoholi impulssostjate hulka 5%-lt 2%-le. Ja me nägime väga selgelt, et seal vähenes alkoholi alade pindala, vähenes alkoholi nähtavus, see tõi kaasa selle, et ostjad märkasid seda vähem teadlikult, nad suunasid sellele vähem tähelepanu ja kokkuvõttes impulssostud ka vähenesid. Ma arvan, et see on tegelikult väga ootamatult hea tulemus, et tegelikult ju me ei oodanud üldse, et see mõju oleks kohe nii käega katsutaval, võiks olla üldse, aga antud juhul oli tõesti, et see muudatus oli toonud kaasa ikkagi selle, et impulssostjaid oli vähem. Siiski kehtib alkoholile tähelepanu pööramise vähenemine vaid suuremate ja keskmiste kaupluste puhul. Väiksemad kauplused ja tanklapoed on joogipudelid ruuminappusel siiski nähtavale jätnud. Siin oleks lahenduseks kinniste kappide kasutamine. Nii oleks joogikraam siiski silma alt ära.